Hun hong pia mate khang pawlpite ahi zong, pawlpi makaite, siate, tate khangno makaite, nakpi takin lungdam. Ina, tutung kong zin nau bel, ya, Evangelical Theological Society cih kipawlna khat om ina, hi evangelical sangte, evangelical thupom zia a pomte kipawlna kumsima conference om ina, tutung kei bang ka khatvei kihelna hi in. A hang pen, sangah sangsia kihi in, tuate sang kahte tungah i pil i siamna i theih sunsun kihawm beh, piak beh ding i ciang, ei a pia dingte pen i guan zel loh phamawh e maw, a thak a thak. Tua cianga tutung bang, ya, First Baptist, a lawh dan zong siam kei veng aw, Canyons First Baptist Church aina. Konya First Baptist Church ina. Na sia mahmah a, biakinn uh zong nuam mahmah, mi zong tampi tak pha in amau kipawlna ah Evangelical Theological Society le Evangelical Philosophical Society cina. Tua pen hi America gam leilu lam, nisuahna lam, nisuahna lam, leitaw lam cih dan, leitaw lam, nitumna lam ciah khen una. A khawkkhawk a, in ei pen hi nisuahna a nuai lam in Atlanta i cianga, mawtaw tawh pai liang pai khop i, aite pai dih ni, hanciam dih ni cin hong pai ina. Nuam cih takin nuam ei mate, thu tampi tak. Mipil misiam, Lai Siangtho sangsiam, mipil pipi ten amau a na muh teng uh hong gen taktek tampi tak a thak, tampi tak lak beh mate, nak nop hi ven ci mawk ni. Ina diakdiak tutung bang speaker pi pen tua commentary series pi a at at hi Thuciam Lui lamah tu laitak siapi khat a kizahtak mahmah, Tempa Long Junior the Third maw, ina. Tua ina amah bel main speaker hi, lecture thum hong pian, tua lo bel group tuamtuam ah sangsiate, tuate PhD dissertation a ding liante dissertation malep khawng hi ina. Hoih cih takin hoih ei maw. Nop cih takin nuam ina, lungdam mahmah. Tua le kei zong kicinlahna tampi tawh pawlpite lah hong hopih lo lel in nipi ni ding bek a kiging kha mawk in. Tua le World Cup ball hong suih nading pi ngiang uh a Atlanta tung buang va sik lo a piang kei ven tio cin. Tuni Delta United le Philadelphia Union va en ina dungdung dangdang sake nop cih taka nuam ina. Ball hong tual goal pian mipi hi zah tawh ket cil nai, ket masak nai ina. A World Cup khawng a TV khawng et tak ciang a gamlum in ei cih khawng a Premier League khawng a Champions League khawng a ziahziah pen a nuam ding na hi mawk, tuni bang pen nuam kei mawk awk kei na, kei a khut uh beng in United Delta ci zen. Ei bang otpih nop kei a om ina hi mahmah lo. Ina a ball hong tual la na sia ei Mercedes Benz Stadium hi ina. Guai tua za goal pen khua dam zo veo, aircon tawh hin indoor. In hong gen uh ciah a tung pen kihong thei ci lai veo. A gal pen le hang tua a tungah kihong thei pen a neu tawh kibangin. A sungah i va tun takte a tualpi cia mah pha e. A tualpi tawh kituak to lian a kihong thei de ball in. A tua teng dungdung dangdang va sak kei, drum tawh bang tawh hi mahmah lo. A tua khit ciangah kong tai le bel mawtaw bel kigak kei. Gak cih tan kigak kei na kikhin hi mai in. Hong na ngak tentan neuhte lungdam maw. In tua hi na. Tuitak pen pawlpi cihte hanthot hun om ding, tuate thu kihilh hun om ding, tuate thak kipiak hun om ding, tuate thusin hun om ding. In tuitak thusin ding hi hang ei. Thusinna nei ding ina. Guai nai bangzah ciang kinga le phot susen. Ka pa nang pau khan nang pau le phot zawzen. Om lo maw? Phot zawzen ci ni na. Ok, nuam hang ei. Ina panpah ni na. Ko innkuan, ka innkuan uh a Lai Siangtho sim pen a sangkah sung uh pen Lai Siangtho i simpihte khat veivei a kinawh luatte i tate mah zong hin cimtak thei mawk uh e. A cimtak dih uh la ut lo. A cimtak loh dih uh la, a cimtak loh cih mawk, a zop dih uh la deih i ciang. Nitak thu ngen khawm Lai Siangtho tawm khat ken gen ziau cih dan. A nun tawm khat gen ina thu ngen in ihmu cih dan. Tua lo Sani le Nipi ni zingsang bel Lai Siangtho sim ciatciat ina. Tukum pen lungdamna thu Marku tawh pan. Lungdamna thu Marku sim ina, Marku Sani zingsang, Nipi ni zingsang sim ina. Naupang tawh i cianga tampi sim leng la ciamteh zo lo ina, a khawk nengneng a sim. Ka simsim uh le nungkal sawna Sani ni zingsang khat ka sim uh le, koi lai tung kei awn cih leh, Lungdamna thu Marku lian 10na tung kai ve ua. Tua cianga ka innkuan va tu ina ka et leh, ka tut khit ciang ka sim dia ka et leh, kimakna thu Jesu genna hi dihdih. Ka tate la kum 10 pha pan. Suk ina. Marku lian 10na lem di vo guai ci lem ina. Ka et leh kimakna thu hi dihdih na. Tua ciang, oh, ai, tua ai leh, na khat ni hi pen, no a ding ina subject big, topic lian lua ina. 13na pan Jesu naupang note thupha pia cih pan pan ni ka cih leh. A u zaw pan khut lam lian, "Papa, one question, question khat om." "Bang hia?" ci. "Bang hang Lai Siangtho a banbana i sim pen tu tung tak cianga kan kheng din hia sim di hiam?" hi lian. Dawn loh phamawh ci vo. Hi ven hi pen kimakna thu hi na, no a dinga lian lo ai cianga, no a dinga relevant lo, no tawh kituak nai lo ai cianga kan ding ciang ngaihsun ing. Khat lai ci bang. Tua leh Lai Siangtho kituak lo ci om mawng ci. Hei, ci lian. Oh, ci. A unau a hong kithukim lai de pun. Lai Siangtho kituak lo ci om maw hi lian ai ve. Kum 10 hi pan. Tuate, hei, ci. Oh, ci. Ngaihsun. Tua leh a nau ina, ka khan uh ah ka lawmte, ka lawmte pen a nu le pa kikhen ina, divorce ina. Ka lawmpa pen a pa kiangah kal khat om, tua ciang mai, tu kal pen a pa kiangah om ina, tu kal pen a nu kiangah om in tun, tua mai kal sung a pa kiangah om ding. Ai ciangah, oh, ka lungsim khat ina, hih pen khangthakte a dinga thu lian lua na hih loh lam phawk ka hih cianga ka tate la Lai Siangtho bang hang kan ding, kheng ding hi lai ciang. Aw, ai ve, kheng lo ding, ci. Ka innkuan ua sim ina. Tua lai-ah ka ngaihsutna pen bang om hiam cih leh, i tate khong tua Lai Siangtho i sim takteh, hih dana big a subject a lian om takteh, kituak maw kituak lo cih ei ngaihsut hi na. Ai hang amau Lai Siangtho pen Pasian kammal hi, ei a ding hi cici napi hangin kheng ni cih takteh i thugen kituak sa pha lo dan uh hi maw i tate. Tua hi cianga, aw, simsuak ni cin ka innkuan ua simsuak in, ka simsuak khit tak cianga hoih tak a i gen leh tel mahmah lel uh e. Tel mahmah lel uh na. Aw, hih pen thusim le thulianpi hi cin. Tua mah tuitakin ah gen ni mate, nute a ding zong hi, pawlpi upate a ding zong hi, pawlpi makaite a ding zong hi, khangno ta ding zong hi. Ina. Marku lian 10na PowerPoint a lemtam. Lai Siangtho pua kimang mate, hih lai bel Lai Siangtho nei kim. In lungdamna thu Marku, Marka lian 10na. A lem ding hiam o? Lem maw? Hong suansak un la i vekpi in simkhawm dih ni e. Lungdamna thu, Mark, the Gospel according to Mark. Marka lian 10na, 1na pan, a neu 1 pan 12 dong maw. Khawk khat. Ngak, ngak ni mate. Sawtsak sam kei ni. Ok. Marka lian 10, a neu 1 pan maw, a neu 1 pan. Marka lian 10, a neu 1 pan. Marka lian 10, a neu 1 pan maw. A lem hia, a lem kei leh na na sim lem maw. Lem ci ei. Khut hong lap uh ei, khut pi hong lap uh ei. Marka lian 10, 1 pan, neu 1 pan. Simsuak ni. Tun ngah ta maw? Ok, sim ni le, khat, nih, thum. Jesu. Pasal in a nu le a pa nusia in, maw? A beel ding hi. A zom ah. Lungdam ei le, tua zah ci ni aw le. Farisee-te Topa Jesu kiang pai in ah, mi khatpeuh in ah a zi a ma thei hiam? Mi khatpeuh in zi a ma thei ding hiam? Zi a kima thei mah hiam? Ci a dot tak ciangah Topa Jesu in ah, note Moses in ah bang thu hong gen a leh ci. Moses in ah zi mak theih nading lai bawl dingin kikhenna lai pia in ah zi ma thei hi ci. Tua leh Topa Jesu in ah, no na lungsim uh khauh lua, na lungtang uh khauh lua. Ahih ciangah a tawpnate Moses in note pen hong zo nawn lo ahih ciangah note a dinga a tawpna ah kimak theihna lai hong piasak hi mai. A taktakin ah a kipat cilin bel Pasian geelna tua hi lo hi ci. A kipat cilin Pasian geelna tua hi lo hi. Pasian geelna pen a kipat cilin Pasian in ah numei le pasal piangsak in, tuate pen si khat sa khat suak in ah, pum khat suak in ah, pasal in ah a zi tawh pum khat suak. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen ci. Topa Jesu in ah Pasian geelna pen a kipat ciang Pasian geelna tua hi kei in ah, no pen na lungtang uh pha lua mahmah ahih ciangin Moses in a nung lamah no a dinga hong bawlsak hi. Tua tawh pan ni mate. Pasian geelna tua hi dih zen lo. Pasian geelna pen numei le pasal pumkhat suak ding. Pasian gawmsate kuamah in khen kei hen. Ahi hang no pen na lungtang uh khauh lua mahmah in ah, na keu tawi veivai tawh cih khawng tawh kipan dan ahi ve maw. Tua ahih ciangin piang nawn lo ahih ciangin Moses in hi thei nawn mahmah kei ci-a upadi thu a nung bawlsak hi pan hi. A kipat cilna Pasian. Tua ahih ciangin Topa Jesu a kipat cil a pen Pasian geelna pen amah tawh kipsak kik in, tua ahih teh Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen ci. Pan ni in ah, khatna ah mihingte ngaihsutna, Khristiante zong tua bangmah hi. Khristiante zong i ngaihsutna bang hiam cih leh, i pumpi pen ei hih no mai hong ding kei pen, kei pen Go Van Mung hi in ah, hih ka pumpi le kei pen kei hi ing maw, kei, kei. Kei tawh tawp. Hih pen kei, na khempeuh kei. Tua ciah tua ngaihsutna na bang piang hiam cih leh, kei tawh tawp ahih cianga na khempeuh ah kei deihna, na khempeuh ah kei thu, na khempeuh ah ka lungkim nading. Na khempeuh nek le dawn ka duh leh kei ka lungkim nading, kei a tawpna. Na khempeuh nek thei hi cia, i nek ziau cianga khang in a i khep kik te baih dek lo maw? Tua pen kei, hih pen kei ka hih cia kei. Kei hi na. Na khempeuh pen bang ci? Ka kan khempeuh, ka zon khempeuh, ka deih khempeuh kei, kei a tawp. Tua hi cianga kei a lopi zong midang a deih. Ka deihte bang ci? Sut. Bang ci pen kei a ding. Gentehna banga gentehna hoih mahmah khat gen ding hi leng, America gam pen a nei masa pen Native American te hi ve. Native American te hin amau gam, amau lei ahi ve. Ahi hanga Europe pana mite hong pai un a, hong lut uh tak cianga bang ci? Hih leitang pen deih in a, hih pen kei a ding hi hi ta. Hih pen ei a ding hi hi ta. Bang ci leh a thutawpna amau hih ken deih hi ta i ci maw? Hih lai mun hih a leitang teng ken deih ngei. A inntekte dong lo pia amau kihawm e. Na ngah zawh zahzah, na vik zawh zah, vik vo ci vik. Kena nitumna lamah a gual leu zaw deuhte nitumna lamah taito, a gualzote pen hih nisuahna lamah teng suak un a, a gual leu zaw deuhte pen nitumna lam taitai, nitumna lam taitai. Mi gam mi lei hih Atlanta, Georgia khawng bang minthang mahmah maw? Native American te a lomlom a, a thahna tai, hih tak pan koi lai tai aw le? Tulsa lam khua tai uh maw? A taitaina vat den vat ziahziah tua pen mihing danin kei a bu. Kei a bu. Tulaitak leitungah na nai thungetna zong American te le Israel ten ko a bu. Ko a bu pen a ci veve tuai tak. Tua pen mihing tenah ei a bu pen, ei thunei pen, ei at pen cih tawh pen muhdan khat. A tua tawh kizui a guai lamet, a lamdang mahmah. Epstein file cih za ia. Nungakte na za ia Epstein file. Tua lai-a a kihelte i lungsim puak pen hi hi ei. A dangdang zong thu khat in ka ngaihsut vet loh. Bill Gates na kihel zen ahi ve. Bill Gates na kihel a tawm a tate bang ci. Pulak, a pulak takte bang ci a. A simkha na om ia pulak. Siapiang na simkha ia na ngai kha. Tawm a tak cia admit. Bill Gates in a admit, a admit pen bang. Khial kha mawk mai ngei Russia ten, Russia numei nih tawh. Khat pen ulian khat hi maw, numei khat pen tawh pen ta ci. Admit. Bang ciang amau hau lua mahmah, nei lua mahmah cianga a deih lai uh a dang bang om. Kum cing lo pawlkhat bang tua England a kumpipa Andrew bang kum cing nai lo numei khawng nana zutzut mawk ahih cianga buai, cih taka buai, tu le taka America ambassador pa, England te, Britain te ambassador pa zong kisam kik lian hi ven. Manson aina kum cing lo. Bang ci le mah kei a tawpna kei, kei thunei pen kei ka kisap ken ngah ding. Bang ci amau a tawpna. A tua val ahi ding, tua dan mah a pawlpi lian pipi. Nungkum kum masa i pawlpi lian pipite puk uh hi ve. Hau lua mahmah. Ahi ding uh thei nawn lo ahih cianga i zak vive, i sim vive, hotel khawng a bang ci. Zatui zaha peuh na zang zanzan uh i muan mahmah. Mi lian pipi, pawlpi lian pipi neite. Bang ci amau tawh tawpin amau tungah thunei om nawn lo, tua pen mihingte na i body, ei tawh kisai a i muhna. Kumpi David tua bangmah hi ei. Pasian maipha muang in gualzo lo mahmah i cia, gualzo in a pai, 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 pai. A tawp mah tak a gualzawhna pen na sia lo ta i cianga gal zong va kuan nawn kei ta leng gualzo ning ei cih tawh. A tua ciang le phadawm ven cin. A galkap mangpa zi zong ka neihsa hi, kei thu hi mawk ahih ciang. La. A tawpna te kisuang piansa mah ahih cianga Uriah in bang ci. Ama a dinga teidan teimeih. Amah pen sihdan na pia un ci-a a laikhakna pen a Uriah mah puasak hi lo hiam mate. Uriah man a man thei lo. A hiang ama sih nading thu kikhenna pen a man pua in tua cianga gal lakah galte a dinga galte bawlna si. A man bel khutsil in a kei kihel keng a ci na, a hiang Pasian mai-ah sel thei om lo maw. A tawpna te bang ci. Ama innsung buai. Ama innsung buai bek le phadawm ven cin, a gam zong buai mate ama nungah. Tua khit a kipan gam buai hi lian. David, United Israel pen a nuam mahmah kim lai. Bathsheba a thuam lo pia Uriah a khutkhialh tak. Tua lian pan tu dong Israel nuamsa lo hi ei. Tua lian pan innsung buai. A tate, a buai, tua khit a buai suak hi mai ei. Pasian khah vel lo. Tua pen, hih pen ken deih. Hih pen ken deih, hih kei a. Kawlgam bangah bel i galkap kumpite tungah kinak muh mahmah maw, hih bang amau Hia lai-a lo zau hoih ve aw cin. Hia, ti nia ka tua tua kawng na ve hi leh. Amau a hi leh, deih ing cih dai lo mate. U Thein Sein hong kah, Daw Aung San Suu Kyi hong kah takteh, ka lai sai. Galkapte na zawh thawh thu tawh lo kho singpuate, meigongte i leitang a na zawh thawh thu tawh a na lak uh tam tawm dek lo e. Tua khit tak ciang ukna kibuluh leuleu in tun. Tua ten zong kithak pat leuleu hi pen, hi teng deih ing, hi teng deih ing e cih la. Tua pen mihingte muhdan i body tawh kisai. Kei a tawpna kei. Kei deih kei ngah. Kei na khempeuh. Kei lai ta ding, kei hong kilai ta ding, kei hong kimasak ding. Kei lian pen ding. Na khempeuh kei hong ki focus ding, na khempeuh kei center hi ding. A nihna leuleu i body, i pumpi tawh kisai muhdan a nihna bang hiam cih. A nihna leuleu tena, dena bel hi ka pumpi na ka la khempeuh kei. A nihna leuleu ten bel tawm khat khen dan hi. Khen ina lungsim kha cih khat tawh khen deuh ai tang. Ka pumpi kei a. No tawh kisai lo. Ka pumpi ken kei deih banga bawl. No tawh kisai lo. Hi ka pumpi kei a. Tua hi cianga pasal topi numei khawng a kibawl lel uh. Kawlte mah zong na siam se na. Phiat phauh choh ci se na. Sia, Kawlte mah zong manlang lo. Hiate, hia pen bang ci a cia gen leng. Phiat phauh choh, ci nang ina phiat phauh choh, hi lian ngai ciang a. Hi lo zen. A tua dan mah hi America khawng a zong. Hi ka pumpi, ka pumpi kei a. No tawh kisai lo. Ka pumpi kei a, ko le nau khawng bawl sia ding, nau khawng su sia ding. This is my body. Numei topi pasal a ut tawh, pasal topi numei a kikhel tawh, a pumpi tung ut ut a bawl tawh le plastic surgery mai khawng bawl ama lopi. Mi pawlkhat buai mahmah ci hi ei. Plastic surgery bawl lam la gen nuam lo ahih cianga hoih lo mahmah. A nak khawng a muk khawng a kah hoih lo mahmah ahih cianga tenpih. Ta hong neih uh tak cianga a nak khawng tawt kei ina a mit khawng zum kei lel mawk ahih cianga. A tua pen pasalte na hi bel kei tawh na nei hi kei hi lian maw. Amah la sun lo. A zi a nu la sun lo maw kai cia buai. A buai taktak uh hi ei tua pen na kan leu cin. Korea gam a maw. Amah original hi lo cia, hong suah tak cia a nu mah sun kei lel mawk ahih cianga original a, a nak pen tawng beihbaih ina, a mit khawng uh hi cia zum ina, a kha guh khawng a nu cianga la plastic surgery cia nak khawng saupi pen ina. Biang khawng hoih kei ina hi mahmah lo. Ta neih tak cianga a pa la sun lo, nu la sun lo, kha suah tak cia. Hi bel midang tawh na nei hi hi lian maw. DNA sit mah ni cia, DNA sit le la hi vang lak napi in tua tak cia plastic surgery hi lam khawng te. Tua gentehna. Hi pen kei body. A thumna ah tua ka gente gel sungah Khristian ten zong tua dan mah a sang tampi tak om hi hang hi. Hi te gel maw. Biakna makai ahi zong, pawlpi makai zong, a piangthak mahmah ahi zong. Hi te gel ah a pom, hi te gel sungah khat zaw sangsang om om. Ahi hang i Lai Siangtho i hong gen, i Topa Jesu i hong gen pen bang hiam cih leh, mihingte pen a kipat cilin Pasian in ah numei le pasal bawl takteh banga bawl a leh, in the image of God. Pasian ama lim, ama sun dingin ah mi numei le pasal a piangsak hi ci. Lai Siangtho sim dih ni, Genesis 1. Piancilna lian 1. a neu 26. Tuni hun uk nu simsak dih ni, Lai Siangtho na pua hia lawm. Piancilna lian 1 a neu 26, 27. Lungdam ei. Tua i Lai Siangtho simna kician maw? Pasian in ah ama lim, ama a sun dinga mihing piangsak in tua piansakna bang numei le pasal a piangsak hi. I genteh nadingin ah ei pen Pasian i lim, Pasian i mel a kengte, a puate. Bang tawh genteh leng kitel hiam cih leh, nekkhawmna i nek takteh bang ci a? Pastor ten bang ci a, nekkhawm i nek takteh? Khomun bal na in bang ci? Hi in. Ka si nai kei ua, khomun bal nen in ah. Hi in ah, note a dinga a kibal nen keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun ne un. Na zang un cin na nuk zong hi kei, na ne un hi ngiat e. La un la ne un. Pawlkhat in an nek thungetna khawng a ka zang khawm dih hi ci pong maw, ken an ne ding gen gu. Ne ung cih dih lele, ka ne ta ding uh hi lo. Tua khit ciangah lenggahzu hai tawi in, hih hai in bang ci? Note a dinga kibua keima sisan ahi hi. Tua pen bang ci? Kei nong phawk nadingun dawn un. Hih hai in keima sisan tawh a kikipsak thuciamna thak. Hih hai in keima sisan, note a dinga kibua keima sisan. Tua pen bang a i zat? Khomun le lenggah tui zang. Topa Jesu i pumpi ahi a leh, hi maw hi lo? Hi lo. Topa Jesu i sisan maw leh? Hi lo. Ahi hang Topa Jesu vaikhakna banga thu ngen a i san takteh, tua pong, tua khomun le tua lenggah tui in ah bang kawk a leh? A kawk bang a, Topa Jesu in ah eite a ding a bal nen a pumpi le a si kawk ahi ve. Tua lenggah zu le khomun ah khawl lo mate, tua i nung a bang Pasian in hong sepsakna tua in ah kawk ahi. Singlamteh zong tua bang mah. Singlamteh in a kawk bang, tua mah kawk. Tua takah a khawl hia? Singlamteh cin sing nih tawh khawl hia? A ka tawh khawl lo. Tua i nungah tua singlamteh ken velvel ning mate, gamlapi mual tungah singlamteh tu gemgam. Kham lukhu ka khek ni mate. Tua dan mah mihingte zong i Lai Siangtho hong hilhna pen ei tawh a khawl hi lo in ah, ei nungah a kawk a lah pen bang om a? Pasian ahi ve. Ei pen bang? Pasian i lim le mel a keng a puate hi in ah, ei hong kimuh, ei kimuhte bang mu ding? Ei sanga a lianzaw, ei sanga a thupizaw, a vanglianzaw hong piangsak tua a kawk hi ve. Ei tawh khawl lo. A poina ei tawh i khawl tak cianga gitlohna, huaihamna, kiphatsakna, kiliatsakna, a hau pen hi ngei, a hat pen hi ngei, thunei pen hi ngei ci. Ei tawh i khawl tak ciang man lianlian e. Ahi hang, okay, Pasian lim le mel a keng a pua. Kei nungah, kei tungtawnah a kilak pen, ka puak mel pen, ka ken mel pen Pasian lim le mel hi mawk lo maw cih i phawk den ding kisa. Tua pen Lai Siangtho i hong hilh Khristiante i mihing i pumpi tawh i muh, i pumpi hong gen hong hilh ciat tua hi. A kitel hia? Kitel maw? I mawlmawl ve ang aw. In leitung thu in a culture nakpi tak hong huzap in a, hong huzap ahih tak ciang a, a Khristiante mahmah in zong den a, a masa le a nihna khat zaw sangsang a om hi ve. Ahi hang hi, a taktak Topa Jesu in a, a patcil in a, Pasian i geelna pen tua hi. Ahi hang a nunung lamte mawhna hang a Pasian geelna pan a ei pial ta ahih ciang a, a tawp, ei a tawpna kisa kha. Ahi hang a patcil Pasian geelna tua. Ahi hang Topa Jesu in bang ci? Hong sepsakna hang a Pasian tawh hong kilemsak kik in a, tua Pasian mel a keng kik ding hehpihna hang a upna tawh diktatna ngah dingin tua khit takteh siangtho nuntakna a zom ding, siangtho nuntakna a tuh ding, Pasian vang a lak ding, tua ding a Topa Jesu in hong honkhia. Tua ciang tua hong hotkhiatna sungah i kha bek hi lo in a, i vekpi a kihel hi. Ahi a, tua ahih manin i pianthak tak ciang bang ci, i nunlui khawng nusia hi ve maw? Gitlohna khawng nusia, huaihamna khawng nusia kici. Ka om vei maw? Huaihamna, gitlohna, zongsatna, a tuamtuam teng nusia in kikhel hi ve. Bang hiam cih leh i kha bek hong tan hi lo in i pumpi, i hihna khempeuh Jesu in hong honkhia hi, hong tan hi. Kisik in a hong tan hi ci a sang hi ci a kikhel. In tua lak i vekpi in kihel. Tua ciang zom ni ei. I Lai Siangtho sim lehang Pasian in a na khempeuh piansakna vekpi a mihing tate i tel zawh ding bel om peuhmah ken. Paul in zong vantung gam a i tun takteh tu laitak bel ahi milmial a na khempeuh a thei hi hangin amah tawh maitang i kimuh takteh na khempeuh i tel nading hi. Lai in zong i sa ve le mate, nung ciangin khatvei i sut kik ding hi, nangmah le keima holim ding dingin. Topa Jesu tawh kimuh takteh sut kik ding, bang hang tua lai-ah tua ci a ci en kik leng i khasiat mahmahna khawng khasiat huai lo hi lam mu kik ding ci dan, mah na khempeuh i tel loh teng tel ding. Tua ciang Pasian in a mihing pasal le numei piangsak hi a cih tak ciang a, tua a piansakna ah ama i hau, koici dan a piangsak hiam cih bel mihingte theih zawh ding kei in. Bang hang a piangsak hiam cih a gen hi ve maw tun zong. Why? The why question, not the how. A how bel en thei zo lo ding e Pasian. Thei zo ta ngial leng zong Pasian kisam lo ding e. Tua ciang a Eden huan sungah Pasian le mipa kikhawlkhawl in a, Pasian in mipa tawh a kikhawl ding singkung lopa, ganhing vana lengthei vasate, ganhing tuamtuam teng zong bawl in a piangsak in, mipa kiangah paipih in a min zong vawhsak in kikhawl. Ahi hang a kikholhkholh hang a bang hiam khat in sam kei. Kicing thei mahmah lo. Na ngai vo, hoihtakin. Eden huan sungah Pasian tawh kikhawl in a nuamsa mahmah. Eden huan sungah mipa pen ganhing teng tawh zong kikhawl in nuamsa. Ahi hang Bang hiam khat in sam kei. A hang pen bang hiam cih leh, Pasian tawh a kithuah, Pasian tawh a kizop takteh, a kikholh takteh, mihing pen a kikholhna ah amah sanga a sangzaw, a lianzaw, a piangsakpa tawh a kikhawl hi-in ah, a dinmun uh kikim lo. Ei pau le i level kikim kei. A cih dan a, a level uh kikim lo. Khat pen Pasian, khat pen mihing. A hang a bawng khawng khaw, bawng khawng lo a, ganhing khawng tawh zong kikhawl in ah, kithuah kei in zong hi napi in, lem lo leuleu bang hang? Ganhing pen bang ci? Amah sang niam zaw leuleu. Amah tawh equal, amah tawh a kikim ding om lo ahih ciangin, khat lah Pasian amah sang sang zaw. A dangte lah amah sang niam zaw. Amah tawh kilevel ding, kikholhpih ding om lo. Amah tawh a level a kikholhpih ding om lo tak ciang Pasian in ah, numei, Adam kiangah numei paipih in ah, Adam in ah a muh phet a bang ci? Na siasa lua. Na siasa lua. Amah tawh kisun napi in a kibang lo mi khat mu e. Amah tawh kisun, a hiang kibang lo. Tua pen guai, a Greek, a Hebrew kam khawng, a Mang kam khawng, bangci i sa hiam thei lo. I Zo kam ah hong teikhia Sia Thangte khawng siam ka sak dan. Adam pen hong kiko in ah, lungdam cih tak a lungdam in ah, bangci zen hiam cih leh, tu petpet in ci ngeungau hi ei. Nop kei leng sim ning. Piancilna lian 2 a neu 23na, tua ciangin mipa in tu petpet in ci ngeungau ai ve. Mangkam ah zong tua zah a thuk thei keng kei bang maw. Tu petpet in ah, tu ngawngaw in ah, a lamet sawt tuak ai ve maw. Kisam a sak khat sawt tuak ai, tua mate bang ci, tu petpet in ah ci ngeungau mate lungkim tuak. Tua ciang amau gel pum khat suak in ah, amau gel khat suak mate. Tua mah tuni in ah nute pate in ah khangthak a i buaipih mahmah ding tuni a i gen teng pen nute pate in theih kul, khangno nungak tangvalte in zong i theih ding kisam. Hih pen i tate ei gen ding kei cih dan ding zong pawlpi in zong theih ding kisam. Pawlpi siate, pawlpi makaite i theih ding kisam. Amah tawh a kikim, equal, a kihopih theih ding, a thu kikuppih theih ding, a lasak khoppih theih ding. Tua nei ta ciang tu petpet in ci ngeungau mate a lungkim. Tua mah zong Pasian in geelna. Amaute bang ci, nih hi nawn lo in ah khat hi ci Topa Jesu ci. Pasian gawmsa mite bang ci, kuamah in khen nawn kei ta hen. Tua hi ciangah Moses in ah a piak pen kikhen theihna, kimakna cih pen thunung thu hi in ah, cihngaihna thei nawn lo ahih ciangah hong piak hi ve aw. A hiang Pasian geelna tua hi in, tua hi ciang Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei hen aw. Topa Jesu in tangko in ah, zak nading bil neite in za hen a ci ta hi. Tua ahih manin ah, i siapate, sia dalpite amau, ei lakah zong u pen in cin, u pen mah ni te mate, u pen in cin. No, ko Sen tawh na kiten un ah, kilet that maw, sahchoh khawng na nei uh hia? Sahchoh khawng nei ta, bang e? Thungetna bek mate. Sahchoh nei lo mate. Marriage certificate nei lo mate. Na thei uh hia? Khangthakte. Kei zong ka nu le ka pa a kiten zawh uh tuma kum bangzah hi lai hiam aw khat ah kum 50 cin Jubilee bawl ka hi ve. Marriage certificate nei se lo hi e. Tun Sia Dalpite zong hia sianu tawh nei lo thungetna hi lo. Tu ciang kip khiukheu mahmah hi ve maw. Tua pen America om Zomi Christian ten ah theihhuai sa hi. Certificate, marriage certificate in ah hong kipsak lo hi. A taktak a maw tua Sia Dalpite khawng ka nu ka pate khawng uh pen tulai pau le hang. Tulai khangthakte pau le. Tu dong a living together uh hi hang a, they are so faithful to one another. Tulai hi pen amah legally a, legal tawh hi leh certificate nei pek mah lo ve. A lah diu zong om lo, om lo hi ven. A lang a lang a pai in a thu ngen in a, thupha kipia in a, nupa hi ken kip cih taka kip. Kum tam semsem le maw, kikankan lai de pu hi. Kei zong tunai ngaihsun in a, ka ngaihsut ciang a, i tate khawng tawmkhat kum 10 hong pha pan pen ka kiang uh ut nawn, ut nawn pha lo ve. A lupna khan a lut den kei. Ei va hawh maw, kaikhia maw hi den kei. Hei le ei gel nupa i kitottot khem hang i kingaih mahmah ding kul in ci. Hi teng gol le ut ta leng ut ta kei le i kizuih daldal kul ding hi ei gel ci. Ahi zong hi maw. Tua ciang ahi pen tu laitaka dan hi leh marriage certificate zong nei kei uh. I paten maw hiah i lah lian ni, siapaten zong gen lian. Om lo hi. Court a pai in a sign thu cih la om se lo. Pastor ten a biakinn sungah lemmat thu cih la om se lo. Tua pen ngaihsut huai hi ei, mate. Gen ding. Tua ciang a nute paten zong tate tawh i kiho takte i gen ding pen tua thupi khanteh. A diakdiak midang tawh bel thei kha ei Zomi Christian sungah. Tua lai munah pate nute siate upaten tavuan nei hi hang ei. Khat veivei i tate tawh i naute tawh i khangnote tawh kihona ah sia le pawlpi mite kihona, pa ta kihona, nu ta kihona cih pen ei i pianpih hi na, Zomite, Asia te pianpih in hierarchical, patriarchal hierarchical relationship hi na. A yang khat veivei i tanu, i tapate, i pawlpi mite tawh tuni kihona pen sia le pawlpi mite kiho hi lo hi. Pasal le pasal kiho hi. Pasal vai-a pasal le pasal i kiho hun zong om ding e. I panmunte suahkhia maw. Tua dan mah pa ta zong gentehna banga sum ko mah le PowerPoint maw. Ya, palian ku le sum bang zong kiho hun ta e maw, sawt lo a. Pa ta kiho hun om ven ci khat vei. Hih pen gentleman talk hi mate. Kei zong pasal in hong mu ding, nang zong pasal a ken hong mu ding. Pasal le pasal kiho hi hang ei. Talk nei lo. Sia Sian le a Nu Kim zong tua dan mah. Lawm ta kiho hun om ding, nu ta kiho hun om ding. Tua pen kisam hi ei. A kisam hi ei. Khangnote nui pah kei. Tua ka hopih, ka gen pen man tuak ei. Lawp tuak ei. A diakdiak Zomi Christian tenah hih nupa vai khawng pen a thanghuai dan khat a ngaihsun inah hi lo hi ei. Eden huan a puk mah hang a hiang, dena i gen i Topa Jesu hong hotkhiatna sungah nupa kizopna zong Topa Jesu hong hotkhiatna sungah kihel hi ei. A vekpi a pa hi ei, redeem. Pasian i hong hotkhiatna ah hong redeem hi ei. Our sexuality is redeemed at Calvary, at the cross. Nidang a pen a siahuai, a thanghuai, a ginat lohuai zong hi kha mah inteh, Jesu Khrist honpa le gumpa i san mah. Ahi hang Jesu Khrist hong honkhia hi, hong tankhia hi cih khit a kipan tuate zong hotkhiatna sungah kihel hi. Tua i hotkhiat kei leh Lai Siangtho thu gen hi te maw? Lai Siangtho thu gen hi, cia Lai Siangtho thu tangtaka gen hi. Tua ahih kei leh America bangah ka laibu bawl zong Nu Kim Bawi in zong zuakin ngelin cin gip zong le khuai zong. America Zomi sungah zong tua pen i gen zek kei leh Pasian i hong hotkhiatna sungah hih i sexuality, Pasian i hong redeemna sungah hih i sexuality, i body zong kihel hi cih nakpi tak i gen kei leh man kalkal a Zo thacial khawng a, a na kicial, a na kuan khawng om om mawk hi cia maw? Pawlkhat bang lungdam ei ci kha lai ci ci lo. Tua ahih ciangah hih Pasian i hong redeem, hong redeem ahih ciangah ei justify ahih ciangah, sanctify ahih ciangah hih pen tu laitaka leitung bupa a popular pen bang hiam cih leh safe sex. Safe, mate, SAF, ka pronunciation a man hia. Safe sex, safe ding, mate, safe sex cin. Condom khawng bang khawng. Nak zat mahmah. Ahi hang Christian te a ding pen safe sex hi lo in ah, faithful sex hi ei. Khrist i hong redeem na maw? Idea. Faithful sex, faithful sexual relationship hi. Safe sex hi lo. Emotional zong hi lo. Emotional sex zong hi lo. Faith, tua ciah tua pen nakpi tak ei pen gupkhiat ka hi nungsang. Tua pen i saksak dih vaw. Ka Honpa minin ka vanglian ding ahi na. Gupkhiat hi khin i ciah tua. I vekpi a tua teng mah zong sanctified, redeem hi khin, tua khit teh sanctified sexuality zong tua hong kisam. Idea. Tua ciah Topa Jesu in Marka lian 10na sungah zak nading bil nei khempeuh zak ding hong gen pen Pasian gawmsa mite kuaman khen kei ta hen. Tua hi ciangah hih i body pen female ahi zong, male ahi zong, hih i body, i body ka cih ciang a vekpi a kihel maw? I body pen Pasian i precious gift, gracious gift ahi ve. Tua ciang hih Mark chapter 10, Mark lian 10na i gen pen bang hiam cih leh married context ahi ve. Nupa context, kimakna context a gen ahih ciangah nungak tangval lai-a dinga i gen loin, zi neih pasal neih dinga kigin kawma zi neih khit pasal khit cianga dia i nak gen ahi ve maw, tua dinga preparation. Tua ciang hih gift, Pasian hong piak gift hi na, Pasian hong piak precious gift, Pasian hong piak, Pasian i gracious gift pen i cherish ding kisam. Nupa kikal ah maw? Gift cih pen bang ci? Gift pen bang ci? To give and to receive. Pasian hong piak letsong pen Bang hiam cih leh piak ding ahi ve. Tua hi ciang nupa i suah tak cianga Pasian hong piak gift pen i zi i pasal tungah i piak mah bang a langlamah bang ci, gift cih pen bang ci, san kul. Tua hi cianga hih gift pen nupa kikalah i kipiak mah banga kipia khawm, kisang khawm, tua pen mystery. Paul in zong mystery. Bang hiam, tel zawh loh mate tua. Tua in a marital bond kipsak ahi ve. Tua lai munah pasal in pasal ahihna kiphawk, numei in numei ahihna kiphawk. Tua khit takte bang ci, a nihna, khang ding, pung ding, tua zong hi mah. A zom maw? Ahih ciangin a tuni tak ute naute, lamet lohpi-in a Marka lian 10-na gen hangin. A tawpnate bang ci, hong gensak lai uh a, khatvei hong zin kik ding zong baih lo hi teh maw? Pasal in a nu le pa nusia in bang ci, a zi tawh pum khat a suak ding hi ahi na. Marka lian 10. Tua ahih manin Pasian, tua ahih manin amaute nih hi nawn lo hi. Tua ahih manin a neu 7-na ah, pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amau nihte pen pum khat bang ahi ding uh hi, na kici hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuaman khen kei ta hen. Tua gipzong le khuaizong sungah saupi takin a gen cian ing en. Kawlpi pana pastor khat in a lai hong khak teutau kei in a, pasal in a nu le pa nusia in a, a zi tawh pum khat suak ding, kigawm ding in amaute nih hi nawn loin khat hi ding hi cih pen tuntel pan i ngei ci, ka lungdam e maw? In a sim nai lo khawng i om khak leh, a simsa i om leh zong i thei lo. Ei Zomite na numei le pasal in a nu le pa nusia in a, a zi tawh pum khat suak ding hi cih tak cianga za thei lo e maw? A cihnopna pen pasal in a khangthak khat a pan ding ahih cianga, pasal in a a nu le pa tawh pum khat hi thei lo e mah. Pum khat a suahpih ding pen a zi ahih cianga, aman innkuan khat pan ahih ciang, Zomi ta ding bang i zak nop loh hanga Zomi ta ding a tel nop dan pen bang ci, inntuanna dan ahi ve, inntuan. Nu le pa nusia ci-in a, kin lo don lo a cihna hi lo in a, amah, aman pen innkuan khat, a nu le pa bangma innkuan khat tua pasal in pan ta ding ahih cianga, nute i vakvaksa, pate i vakvaksa peuh sum ngenngen in a, zi le ta vak cih lem lo e maw? Amah le amah ding zo dingin a, zi nei zo dingin, innkuan khat mah pan zo dingin a muanhuai pasal hi ding a cihna hi. Tua a gen nopna hi na. Telhak het lo napi-in Zomite in pen telhak sa kha ahih cianga, a taktak khat om in a mi gen kei ni na. Mopawi sapna lai bawl in a, a taktak hi. Mopawi sapna lai bawl in a, dena a mopawi sapna lai a bawlpa pen ka tapa dan hi ve. Lai Siangtho sungah Pasian kammal a vekpi in hoih ci lel in a, a mopawi tungah tua Lai Siangtho mun tua pen pasal in a nu le pa nusia in a zi beel ding hi cih a Lai Siangtho a kitei masa pen suang lian e maw? Pasal in a nu le pa nusia in a zi beel ding hi cih mopawi sapna tungah suang lian ahih ciang, Zangkong a order hi na, Zangkong a hoih mahmah order. Inn tung lian, hong lian, a nute lawp mahmah, phak hong lian le hoih mahmah. A Lai Siangtho tel pen pasal in a nu le a pa nusia in a zi beel ding hi lian ahih cianga a nu kengsa. Hih Lai Siangtho mun peuhmah ci, a tapa in lah a bang ne Lai Siangtho mun a hoih lo om maw ci. Hoih mah hiang, zi zong nei nai lo a hih nong tel pah phot ci maw. A tapa in a cih bang om kei ci hiang, nu ta cihte bel zong a nun zong bel khiam sam zi nei ding kihawm kei ding. Sanggam numeite bel lei tuan kei, tuang khawng kei. Women fellowship teng pum khat ahih ciangin men fellowship te nang zo vel lo. Hih teng pai ding, a thak bawl pha ding. Sanggam nu na tua na bawl thakna bei hih peng pai ding, na bawl thakna bei khempeuh keiman si ding. Hih lian ahih ciangin bawl thak ni, Lai Siangtho na neihna mun uh teng vo hi ta. A taktak hi ei tua pen. I tel loh mana Lai Siangtho i deihna mun le deih lohna mun khawng i neihna a hang i tel loh. A taktak a a cihnopna pen tua hi loin, amah le amah ding zo ding, a tate a zi zong vak zo ding, a zi protect zo ding, a innkuan protect zo ding, a innkuan promote, protect bek hi loin a promote mate a kisam pia zo ding cih. Tua dinga tuate aman zong innkuan khat phuan tai cianga ei Zomi ta bang a tel nopna, inn la tuan lai in a, ta khawng i neih takte i pa min i tapsak mah, i nu min i tapsak mah, ci dana min tap ding khawng piak kul tai cianga inn khat suang ding, lo khat suang ding, innkuan khat mah phuh, innkuan khat a phuh ding tavuan nei hi a cih. In tua teng pen tuitak Lai Siangtho sim kawm, Lai Siangtho sin kawm, ko innkuan Bible study pana thusuak tua teng hi in cin, ka ngaihsutna bel zat theih pah na mi a ci hi bilbel mate, innkuan sung khawng, pawlpi sung khawng, khangno sung khawng hi. Nakpi tak lungdam ei. Topa na i gennate, Lai Siangtho i khilhciannate a man nei dingin ama thupha tawh behlapsak hen uh maw. Nakpi tak lungdam ei. Zing ciang kimu ni ei.